empezaron a organizar la moto en filita día 2. Aquí nos metimos rápido los cookies porque si no quedamos en la cola y nos frío. mandan para la cola, y está como larga la vaina, vean. Entonces bueno, seguimos aquí haciendo fila, que a partir de las 8:30 van a dejar entrar de a 5, dijo el señor. Entonces bueno, de pronto en la fila de a 2 nos deben entrar de a 6. Ahí vamos avanzando, ¿verdad? La fila. Aquí ya estamos, eso se llama Horcones, el complejo fronterizo de ingresar a Argentina. Y vean la fila de motos y la fila de carros más al lado. Ya casi coronamos cookie, ya casi.